Leo Smith yn edrych fel dyn arberoel. O'n i'n teimlo, nath o leinio hon fyny fatha Cristiano Ronaldo. Siap, oedd hi fresto allan, oedd o fel, ie, dwi'n ffansi hon. Dim llawer o symudiad, oedd hi wastad yn mynd drosodd. Redmond, clyfer. Williams, curoedd ddyn. Alla gael y bêl mewn, o, hyfryd ganddo fo, hyfryd. O, mae'n cael ei gadael ar alwad. A mae honno heibio'r postyn gan Redmond. Daniel Williams. O, mae wedi curoedd ddyn, mae'n mynd mor esmwyth hefo. Tackle dda gan Bradford, ond cweit yn siŵr lle ath y bêl. Smith ar erged! Hit gornel. Mae Leo jyst yn cael 2 gyffyrddiad ergyd. Sa neb yn agos ato fo. Mae rhaid i rywun o'r amddiffyn garlamu allan. Dach chi bas mewn at Marshall sy'n mynd i gyrraedd. Mae'n ei thynnu nôl. Ac yn y diwedd, mae Williams o bawb yn methu cyfle gorau'r gêm. Pwy feddyliau ydy hynny yn arwydd o'r hyn sydd ddod? Bron iawn y pethau gosod sitar allid i gael ar hyn o bryd, siomedig. O, mae bêl yn slic mewn ad Ote. Ote mynd i hyn! Postyn yn achub Aberystwyth. Y bêl mewn at Ote. Bradford yn ei chlirio hi, mae'n y giw o chwaraewydd y Seintiau'n disgwyl amdani. Wilson! Williams! Oedd ganddo fo'r amser, oedd ganddo fo'r lle, mae wedi serenu. Do'n ni'n be, ond dim yn gol. Dwi'n meddwl mae Bradford gath i droed ar y bêl y bloc cynta. A di o'n jyst yn aros wedyn. Mae'r boi off i ben heddiw, mae o'n syth ar ei draed allan ac yn neidio eto. Mae hwn di bod yn wych yn yr anner cynta. Daniel Williams, hyfryd, mae'n ei thynnu nôl! Ac yn y diwedd mae Ote yn rhoi'r Seintiau ar y blaen. Seren y gêm hyd yn hyn, Williams yn ei chreu hi. Oedd Ote yn finiog, oedd Ote yn effro. Ac mae'r siom yn amlwg ar wynebau Aberystwyth. O'r diwedd, mae hysbryd nhw wedi cael ei dorri. Sbïa fama, mae o bron yn gwybod, diolch yn gorfod codi ben i weld lle fydd yn ymysodwr Ote. Mae o'n gwybod fydd o'na, nath orffen i'n gret. Wilson i gymryd y gic gornel. Na chi gic sy'n gwahodd, golwr yn aros. Ath i syth i ddwylo'r golwr yn y diwedd. Ydy'r tîm dewr yn mynd i gael rhywbeth allan o'r gêm yma. Allan gan yr eilydd Lewis i'r asgell. Sbiwch faint o grysau gwedda DC fyny nawr. Yn ergyd yn syth o'r corgwdd o Conor Roberts.